bazalwane egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha. Siyambulela kakhulu uThixo osivulele lithuba nakweli xesha elinje ukuthi athethe nathi. Ngizacela ke sizobona izwi lenkosi iBhayibhile ku Numbers chapter 21 verse 7 to 9. La iBhayibhile kuneverse ethi njengoba uMose waphakamisa inyoka ehlane kanjalo nendodana yomuntu imele ukuphakanyiswa. La kwiNumbers kula uNkulunkulu asibonisa khona abantu bedliwa zinyoka ehlane. Uma bedliwa zinyoka abantu eDesert, uThixo uza nesolution kuMoses. Uba Moses zenzelwe inyoka yobhedu uyixhome esibondeni. Bonke abadliwe zinyoka bajonge kuye bakuphiliswa. uThixo apha akathi yenza inyoka yobhedu uyifaka phakathi kwenyoka ezidla abantu, lo nyoka idle ezo nyoka. But uthi maziyekwe ezinyoka zidla abantu, kodwa odliwe yinyoka makajonge kule nyoka yobhedu esibondeni. And uMoses akaqala udibana nenyoka phambi koFaro uke walahla intonga yajika inyoka. NoFaro walahla zakhe intonga zajika zaba inyoka. Inyoka kaMoses yadla inyoka zikaFaro. Apho uThixo ebefuna ukubonakalisa uba ndinguThixo okwazi ukuziphelisa inyoka zingekangene ebantwini, zidleke ziphele zingekenzi umonakalo. But apha ehlane waziyeka zayenza idamage, ngoba efuna ubonisa uMoses uba ndiyakwazi ukuthi noba sezimoshile inyoka ndiphinde ndize nesolution. Lena esehlane inyoka mele kujongwe kuyo, ayizuye ezinyokeni yodle ezinye inyoka, but wonke umuntu olimele olinyazwe zinyoka zomhlaba mele ajonge kule ukuze aphiliswe. So unguThixo ke onjalo, njengoba kunje, njengoba konakele kunje, inyoka zisidla sihleli phezu kwethu. Siyazi ngamanye amaxesha njengoba uhlela apha ekhaya, ukona amaxesha umazi uThixo unguThixo okuprotectayo ezinyokeni, umazi unguThixo ozibona zisekude inyoka azidle zingekafiki kuwe, kodwa ngoku sezifikile. Ndizothi noba sezifikile isolution unayo. And kukhona amaxesha kuThixo apho mele sithethe noThixo abone izwe lakowethu, but kube khona ixesha apho mele sithethe nezwe lakowethu libone uThixo wethu. Ngoba this time ehlane akuyona inyoka yezinyokeni, but mele kuthethwe nabantu abadliwe zinyoka bajonge kulena inyoka. Ndizotsho loo nto namhlanje ukuthi sezikudlile, sezikubambile, sezifikile empilweni yakho, akukapheli. uJehova uziyeke ngamasibomo ukubonisa ukuthi Sathana ndiyakwazi ukuziyeka zidle, zithi sezidlile ndivele nesolution. UnguThixo njalo, isisombululo unaso. Inyoka endlala ikubambile, inyoka yesifo ikubambile, inyoka ongabi namali ikubambile, but seyifikile yakubamba. Ikhona inyoka yobhedu, ukhona uYesu omele uphakanyiswa ukuthi bonke abadliweyo nababanjwe zinyoka bajonge kuye. Inyoka yasehlane ayifani nenyoka phambi koFaro. UnguThixo ohlala eziveza njalo ukuthi ndinguThixo okwazi ukuprotecta izinto zingafiki kuwe, but ndinguThixo sethi sezifikile ndiphinde ndikuphakamise ndize nesolution sezikubambile. Ndizotsho ke namhlanje ukuthi njeba sikhona into ezikubambileyo, sikhona inyoka ezikudlileyo, sikhona into esiyazafika kuwe. Ezinye zifike wawukote nevesi uba ngeke zifike, kodwa namhlanje zifikile zikubambile. Yintando kaThixo, njengoba uMose waphakamisa inyoka ehlane, nendodana yomuntu imele ukuphakanyiswa. Akusona isikhathi manje sokuthi inyoka yobhedu ijonge ezinyokeni, but isikhathi soba abadliwe sezinyoka babheke kuKristu njengesolution. God bless you. I don't care what you've been through. I want to tell you that God is able. Asithandazeni baba egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha ophilayo. Siyathandaza Thixo wethu, abantwana bakho bancede njengoThixo, njengoba kunje Thixo wamothandekayo. Kukhona izinto ezibadlile, kukhona into ezibabambile, kukhona izinto ezibalimazile Thixo wamothandekayo, kodwa wena unguThixo osisisombululo egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha. Umhlaba wonke Thixo wamothandekayo, onke amehlo makajonge kuwe egameni